नमस्सर्वेभ्यः अद्य प्रौढमनोरमायाः अच्सन्धिप्रकरणे प्रथमः पाठः जनवरी मासस्य पञ्चविंशः दिनाङ्कः येनाक्षरसमां नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः ध्यायं ध्यायं परं ब्रह्मस्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम् प्रौढमनोरमायाः मूले परिभाषाप्रकरणं पूर्णं पठावः वी विल जस्ट रीड द मूल ऑफ द परिभाषाप्रकरणं एंड देन वी विल डू अ क्विक रीकैप ऑफ द परिभाषास विच वी डिड लास्ट क्लास द थ्री परिभाषास सो परिभाषाप्रकरणं इको गुणवृद्धि गुणवृद्धि शब्दाभ्याम् इति एतच्च पूर्वसूत्राभ्याम् गुणवृद्धि पदे अनुवर्त्य गुणो वृद्धिरिति ये गुणवृद्धि इति योजनया लभ्यते तेन इह न दिव औत् द्यौः त्यदादीनाम् अह सह इमम् षष्ठ्यन्तमिति सूत्रे षष्ठ्यन्तस्य अनुकरणात् शब्दस्वरूपपरतया नपुंसकात् सोः लुक् इति भावः पदम् इति तच्च संभवति सामानाधिकरण्ये इगन्तस्य अंगस्य इत्यादि क्रमेण संबध्यते मिदेर्गुणः मृजेर्वृद्धिः इत्यादौ तु सामानाधिकरण्य असंभवात् मिदि मृज्योः अवयवस्य इकः इति संबध्यते यत्तु इक एव स्थाने स्तः इति प्राचा व्याख्यातम् यच्च तट्टीकाकृता उक्तम् अनियमप्रसङ्गे नियमार्थमिदम् इत्यादि तत्सर्वं भाष्यविरोधात् उपेक्ष्यम् तच्छेषपक्षम् दूषयित्वा पदोपस्थितिपक्षस्यैव भाष्ये समर्थितत्वात् इत्याहुः तच्छेषपक्षेऽपि दूषणोद्धारस्तु शब्दकौस्तुभे स्पष्टीकृतः अस्माभिः अचाम् मध्ये इति यत्तु प्राचोक्तम् अन्त्याद् अचः परः इति तन्न शेमुचादीनाम् इत्यादौ अन्त्यस्य अचः असम्भवात् तस्यैवान्तावयव इति तेन त्रपूणि इत्यादौ अङ्गस्य नान्तत्वेन दीर्घः सिद्धः परादित्वे स न सिद्ध्येत् अभक्तत्वे तु वहं लिहः इत्यत्र वहाभ्रेलिहः इति खषि अरुर्द्विषदिति मुमो अनुस्वारो न स्यात् अपदान्तत्वात् यत्तु अभक्तत्वे त्रपूणि इति दीर्घो न स्यादिति तत्तु तदादिग्रहणं स्याद् इनुमर्थम् इति अङ्गसंज्ञासूत्रस्थवार्तिकेनैव दूषितप्रायम् स्थाने योगेति स्थानेन योगः अस्याः इति विग्रहः निपातनादेत्वम् अनेकवधमिति स्थान अर्थ गुण प्रमाण कृतमित्यर्थः बलीयः इति तेन चेता स्तोता इत्यत्र प्रमाणतः आन्तर्यवान् अकारो न इति भावः तस्मिन्निति सप्तम्यन्तानामनुकरणम् निःशब्दो नैरन्तर्यपरः दिशिः उच्चारणक्रियः अचि यण् इत्युक्ते व्यवहिते अव्यवहिते च सति प्राप्तम् अव्यवहिते एव इति पूर्वस्य परस्य च प्राप्तम् पूर्वस्यैव इति च नियम्यते अव्यवहितस्य इति तु फलितार्थकथनम् परस्य यत् इति तस्मादित्युत्तरस्यादेः इति तु न सूत्रितम् आदेरित्यंशस्य सर्वादेशबाधकत्वापत्तेः सिद्धान्ते तु परत्वात् सर्वादेशत्वम् बाधकम् इति अनुपदमेव वक्ष्यति अनेकाल् शित उदाहरणम् इदमैष् इतः यत्तु वृत्तिकृता जश्यसोषिः इत्युदाहृतम् तन्न सर्वादेशतायाः प्राक् शित्वस्यैव अलाभात् तत्र हि डाणलोरुः इव आनुपूर्व्यात् अनेकाल्त्वेनैव सर्वादेशत्वम् इति सिद्धान्तः इत्यादाविति आदिशब्देन अतोभिस ऐस् इति गृह्यते परत्वादिति अत एव आदेः परस्य इति पृथक् क्रियते इत्युक्तम् उत्तरस्य इत्यंशस्तु औष् औस् ऐसोरपि प्रवर्तत एव यत्तु प्राचा आदेः इति सूत्रम् विवृण्वता पञ्चमी निर्देशेन इत्याद्युक्तम् तदसम्बद्धम् इति स्पष्टमेव परनित्येति परान्नित्यम् यथा तुरति रुणद्धि
परमपि लघूपथगुणं बाधित्वा शश्नमौ परनित्यांतरंगापवादानां उत्तरोत्तरं वलीयः. सो बिट्वीन एनी टू सूत्रस इफ देर इज आई मीन टू डिसाइड इफ देर इज अ क्लैश टू डिसाइड विच शुड बी अप्लाइड द फर्स्ट कंसिडरेशन इज परा विप्रतिषेधे परम कार्यम इत्यनेन परम कार्यम भवति किंतु तदपेक्षया प्रबलं भवति नित्यं कार्यं नित्यं नाम कृताकृत प्रसंगी शास्त्रं नित्यं अपरस्मिन् शास्त्रे कृते अकृते च यच्छास्त्रं प्रवर्तते तन्नित्यं तुदति ऋणद्धि अस्ति तुदधातोः लट्लकारे तिप्रत्यये परे तुदादिभ्यः शः इत्यनेन शप्रत्ययः करणीयो वा पुगन्तलघूपदस्य च इत्यनेन गुणः करणीयो वा इति प्रश्ने गुणे कृते अकृते शप्रत्ययः प्रवर्तते किन्तु शप्रत्यये कृते सार्वधातुकमपित् इति ङित्वात् गुणनिषेधः गुणः न प्रवर्तते शप्रत्यये कृते अतः गुणो अनित्यः शप्रत्ययो नित्यः अतः शप्रत्ययः एव क्रियते एवमेव ऋणद्धि इत्यत्र श्नम् परमपि लघूपथगुणं बाधित्वा शश्नमौ तथा रन्धेर्णिच् रन्धयति परामपि उपधावृद्धिं बाधित्वा रधिजभोः इति नुम् रध् धातोः णिच् प्रत्यये कृते अथ उपधायाः इत्यनेन वृद्धिः प्राप्नोति रधिजभो रचि इत्यनेन नुमागमः वृद्धौ कृतायाम् अकृतायां वा नुम् भवत्येव किन्तु नुमि कृते अकारस्य उपधात्वाभावात् वृद्धिः न भवति अतः वृद्धिः अनित्या नुमागमो नित्यः नुमागम एव भवति रन्धयति अकारस्य दीर्घः न श्रूयते न च सोऽपि शब्दान्तरप्राप्त्या अनित्यः इति वाच्यम् शब्दान्तरस्य प्राप्नुवन् विधिः अनित्यः इति काचन परिभाषा वृद्धौ अकृतायां रध् शब्दस्य नुम् प्राप्नोति वृद्धौ कृतायां तु राध् शब्दस्य नुमागमः प्राप्नोति अतः शब्दान्तरस्य प्राप्नुवन् विधिः अनित्यः इति न वक्तव्यम् कृताकृतप्रसङ्गमात्रेणापि क्वचित् नित्यताभ्युपगमात् कृताकृतप्रसङ्गमात्रम् नित्यत्वम् इति अङ्गीक्रियते अतः तद्दृष्ट्या नित्यत्वमस्ति नुमागमस्य अन्तरङ्गञ्यथा उभये देवमनुष्याः इह प्रथमचरम इति परमपि विकल्पं बाधित्वा सर्वादीनि इति सर्वनामसंज्ञा विभक्तिनिरपेक्षत्वेन अन्तरङ्गत्वात् अन्तरङ्गस्यापि भिन्नानि लक्षणानि सन्ति अल्पापेक्षमन्तरङ्गम् इत्येकं पूर्वोपस्थितनिमित्तकत्वम् अन्तरङ्गम् इत्यपरम् इत्यादीनि सन्ति अत्र तु अल्पापेक्षत्वम् अन्तरङ्गम् सर्वनामसंज्ञा सर्वादीनि सर्वनामानि इत्यनेन नित्यं प्राप्नोति गणे पाठं मात्रम् अपेक्षते नान्यत् किमपि एज़ लॉन्ग एज़ अ वर्ड इज़ इन द गण वी हैव नित्य सर्वनाम संज्ञा थ्रू सर्वादीनि सर्वनामानि प्रथमचरम तयाल्पार्थ कतिपयनियमाश्च इति सूत्रे तु जसि परे एव विकल्पः अतः जस् प्रत्ययस्यापि अपेक्षा अस्ति इत्यतः प्रथमचरम इति बहिरङ्गं सर्वादीनि इत्यन्तरङ्गं नित्यमेव सर्वनाम संज्ञा भवति उभये इत्येव उभयाः इति नास्ति अपवादोऽपि यद्यन्यत्र चरितार्थः तर्हि अन्तरङ्गेण बाध्यत एव निरवकाशत्वम् अपवादस्य बीजम् यदि किमपि सूत्रं निरवकाशं तर्हि अपवादभूतं सर्वबलीयान् इट् इस् स्ट्राङ्गर् देन् एनिथिङ्ग् एल्स् इफ् इट् इस् एन् एक्सेप्शन् किन्तु यदि अन्यत्र चरितार्थः इफ् अ सूत्र हेज़् आल्रेडी फौण्ड् इट्स् अप्लिकेशन् इन् अ डिफरेण्ट् केस् देन् इफ् देर् इस् नौ अ क्लाश् with its general sutra, the Utsarga sutra, then antarangena vadhyata eva. If the Utsarga sutra happens to be antaranga, it will prevail. Okay. So example is the clash between guna and savarna dirgha. Savarna dirgha is an apavada to guna. Okay? Because with respect to akara, wherever you have savarna dirgha, there is guna. So savarna dirgha is treated as an exception to both guna and yan. समानाश्रये वेर् द सेम् लेटर्स् लैक् से देव आलयः इत्यत्र आद्गुणः इत्यनेन गुणोऽपि प्राप्नोति अवर्णाद् अचिपरे गुणः इति सवर्णदीर्घोऽपि प्राप्नोति तत्र अपवादत्वात् सवर्णदीर्घः प्रवर्तते किन्तु तद्यथा अयजे इन्द्रं ग्रामे इह सर्वे इत्थम् अत्र अन्तरङ्गेन गुणेन सवर्णदीर्घो बाध्यते
सो इन दीज केसेस वेर देर इज जस्ट द्व्याश्रया अयज ई इंद्रम अकार इकारयोर गुणः इकार इकारयोर सवर्ण दीर्घः सो इट इज व्याश्रय सेपरेट आश्रय फॉर गुण एंड सवर्ण दीर्घ सो इन दट केस सवर्ण दीर्घ बिहेव्स लाइक ए नॉर्मल सूत्र एंड इट इज ओवर रूल्ड बै द अंतरंग विच इज गुण बिकॉज ऑफ द पूर्वोपस्थित निमित्तकत्व गुण इज अंतरंग एंड गुण हैपन्स बिफोर आई मीन एंड सवर्ण दीर्घ विल नॉट हैपन तद्यथा अयजे इंद्रम ग्रामे इह सर्वे इत्थम अत्र अंतरंगेन गुणेन सवर्णदीर्घो बाध्यते सच यद्यपि यण गुणयोः अपवादः सच नाम सवर्णदीर्घः यद्यपि यणः गुणस्य च अपवादः तथापि समानाश्रये चरितार्थः तथा च वार्तिकं इण् ङि शीनाम् आद्गुणः सवर्णदीर्घत्वात् इति असिद्धमिति अग्रिमपरिभाषा असिद्धं बहिरंगम् अंतरंगे यत्र समानकाले उभयोः प्रवृत्तिः तदा परनित्यान्तरंगापवादानां उत्तरोत्तरं वलीयः इत्यनेन अंतरंगं प्रवर्तते किन्तु यदा पूर्वमेव बहिरंगशास्त्रं प्रवृत्तं सो व्हेन ऑलरेडी यू हैव अप्लाइड अ बहिरंग सूत्र एंड नाउ यू ट्राई टू अप्लाई द अंतरंग असिद्धं बहिरंगम अंतरंगे अंतरंगे कार्ये कर्तव्ये बहिरंगम असिद्धं तेन पचावेदं इत्यादौ एत ऐत्वं न पचाव इदम् पचाव इति लोट्लकारस्य रूपम् पचाव इदम् इति स्थिते गुणः क्रियते पचावेदम् इति भवति इदानीम् अन्तादिवद्भावेन अन्तादिवच्च इत्यनेन पचाव इति लोटः अन्त्यः एकारः पचावेदम् इति एत ऐ इत्यनेन ऐकारादेशो भवति वा इति प्रश्नः अत्र अन्तरङ्गस्य बहिरङ्गस्य गुणस्य प्रवृत्तिः बिकॉज गुणः बहिरङ्गः ऐत्वम् अन्तरङ्गम् बिकॉज एत ऐ डिपेंड्स ओनली ऑन द लोट् लकार इट इज अन्तरङ्ग वेरस गुण डिपेंड्स ऑन एन एक्सटर्नल वर्ड एंड इट इज बहिरङ्ग सो वन्स यू हैव ऑलरेडी अप्लाइड द बहिरङ्ग दट इज गुण यू आर नाउ ट्राइंग टू अप्लाई एन अन्तरङ्ग कार्य अन्तरङ्गे कार्ये कर्तव्ये बहिरङ्गम् असिद्धम् अतः पचावेदम् इत्यादौ एत ऐत्वं न आई एम नॉट मूविंग द स्क्रीन बिकॉज देर इज नथिंग ऑन इट आई मीन द पुनरावर्तन इज एंटायरली बेस्ड ऑन द टेक्स्ट ओनली द न्यू स्लाइड्स अकृतव्यूहाः इति अकृतव्यूहाः पाणिनीयाः इति परिभाषा निमित्तं विनाशोन्मुखं दृष्ट्वा तत्प्रयुक्तं कार्यं न कुर्वन्ति इत्यर्थः दीक्षितैः स्वीकृतः यद्यपि कृतमपि कार्यं निवर्तयन्ति इति परिभाषान्तरं पठ्यते फलञ्च तुल्यं तथापि अकृत इत्येव लघु प्रक्षालनाद्धिपङ्कस्य दूरादस्पर्शनं वरम् इति न्यायाद् इति भावः सो शुड् वी जस्ट् अप्लै सूत्रास् पर् आर्डर् ऐ मीन् आस् दे अकर् एण्ड् देन् इफ् अनिमित्त इस् लास्ट् वी गो बेक् एण्ड् रिमूव् द कार्य डिपेण्डेण्ट् आन् इट् Or should we just with forethought we know that the nimitta is going to be removed and we don't do the karya. So he says, akrita ityeva laghu, not doing that. That is skipping that step is briefer. I mean, why would you want to do it and then reverse it? Prakshalanadhi pankasya duradasparshanam varam iti nyayat iti bhavaha na kurvanti iti yatha nishedushim ityadau kvasohu itam antarangatvat praptamapi bhavina samprasaranena वलादित्वं नंक्ष्यति इत्यालोच्य न कुर्वन्ति इत्यर्थः सद् धातोः लिट्लकारे क्वसु प्रत्ययः सेद् वस् इति स्थिते वस् इति वलादित्वात् अर्धधातुक वस्वेकाजाद्घसाम् इत्यनेन इडागमः प्राप्नोति वलादेः अर्धधातुकस्य वलादित्वमिति कृते इडागमे कृते सेदिवस् अथवा निषेदिवस् निषेदिवस् इति स्यात् किन्तु अग्रे ङी प्रत्यये कृते वसोसम्प्रसारणम् इत्यनेन सम्प्रसारणं भवति वकारः उकारत्वेन परिणम्यते वकार इस् लास्ट् द वलादित्व आफ् इट् इस् लास्ट् सो बिकास् आफ् इट् वि डोण्ट् डू द इडागम निषेदुषीम् इत्येव रूपम् इति परिभाषाप्रकरणम् एनी क्वेश्चन्स् अबौट् द परिभाषाप्रकरण
संधि प्रकरणम आरभ्यते सिद्धांत कौमुद्याम अच्छंधि प्रकरणे प्रथमं सूत्रं इको यणचि इकः स्थाने यण् स्यात् नचि संहितायां विषये इति सूत्रार्थः किमुदाहरणं दत्तं शुद्ध्युपास्यः इति उदाहरणं सुधी उपास्यः शुद्ध्युपास्यः स्थातः आन्तर्यात् ईकारस्य यकारः सुधी उपास्यः इति स्थिते इकः स्थाने यण् इत्यनेन इकारस्य यणादेशः कर्तव्यः कः भवेत् यण् इत्यत्र चत्वारः वर्णाः सन्ति य व ऋ ल कः आदेशः भवेत् इति चेत् स्थानतः अन्तर्यात् इकारस्य स्थानं तालु आदेशेषु यकारस्य स्थानमपि तालु अतः ईकारस्य यकारादेशः इति दीक्षितैर्दत्तम् So we decide which among yen should be the adesha because of the sthana samya. Now the question he raises is, why should we go to the extent of checking the sthana samya or the antaratamya pariksham? Isn't there a simpler way to decide which is the adesha for what? Ik ityukte I U R L chatvaraha sthaninaha varanaha. चत्वारः आदेशाः य व र ल सो वी हैव फोर लेटर्स एज द स्थानी एंड फोर एज द आदेश सो व्हाई डोंट वी सिंपली डू यथा संख्यम अनुदेश समानम इट्स इजियर आई मीन बिकॉज देयर इज फोर एंड फोर यू जस्ट डू अ वन टू वन मार्कअप सो व्हाई शुड यू गो टू द एक्सटेंट ऑफ चेकिंग व्हिच इज द स्थान ऑफ द स्थानी व्हिच इज द स्थान ऑफ द आदेश एंड देन मैचिंग देम यथासंख्यमनिदेश समानामित्येव स्थान्यादेश निर्णयः सिद्ध्यति आन्तरतम्य परीक्षा कुतः सो वै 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 डज ही स्पेसिफाई स्थानतः अन्तर्यात् ईकारस्य यकारः प्रश्नः सो ही हैज एन आंसर टू दैट यथासंख्य विल नॉट वर्क वै प्रत्याहारेषु तद्वाच्यवाच्ये निरूढा लक्षणा दीर्घाज्जसि च इति ज्ञापकात् ल्वादिभ्यः इति निर्देशाच्च कोऽर्थः प्रत्याहारः अस्ति अक् इति यः कश्चित् प्रत्याहारः सो वाट् डस् द प्रत्याहार गिव् वाट् आर् द लेटर्स् दट् इट् इन्क्लूड्स् आदिरन्तेन सहेता इत्यस्ति अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां स्वस्य च संज्ञा स्यात् अन्त्येन इता नाम ककारेण सहितः आदिः अकारः मध्यगानां इ उ ऋ ल स्वस्य अकारस्य संज्ञा स्यात् सो अक् इन्क्लूड्स् अ इ उ ऋ ल नौ वाट् डस् अ इन्क्लूड् इफ् यु लुक् एट् दट् वी हाव् द वन् अनुदितवर्णस्य चाप्रत्ययः इत्यनेन अकारेण अष्टादशवर्णाः गृह्यन्ते अविधीयमानः अण् उदिच्य सवर्णस्य संज्ञा स्यात् इत्यनेन अकारः अष्टादशानां संज्ञा एवम् इकारः अष्टादशानाम् उकारः अष्टादशानाम् ऋकारस्त्रिंशतः एवं लुकारोऽपि ऋलुवर्णयोर्मिथः सावर्ण्यं वाच्यं बिकास् आफ् द सावर्ण्यं बिट्वीन् ऋ अण्ड् लु ऋ विल् आल्वेस् मीन् थर्टि अण्ड् लु विल् आल्सो मीन् थर्टि सो दिस् इस् बिकास् आफ् द इफेक्ट् आफ् अनुदित्सवर्णस्य चाप्रत्ययः द प्रत्याहार डिरेक्ट्लि डस् नाट् इन्क्लूड् 18 अकारस् Okay, it cannot because it includes only that which is given in the Maheshwara Sutra. Okay, pratyaharena akkiti pratyaharaha tadvachyaha tadvachyaha Maheshwara Sutrastha varnaha. So vachya, what is directly being told by the pratyahara is the letters of the Maheshwara Sutra. Whatever is the letters which fall in between that pratyahara. Tadvachya vachya. Now each of those letters in turn will indicate I mean, we'll bring in all their savarnas. Okay. So that is tad vachya vachya. Pratyaharena sakshad vachyatvam Maheshwara Sutrastha varnanam eva. Tad vachya vachyatvam tu sarvesham savarnanam bhavati. Pratyaharesha tad vachya vachye nirudha lakshana. Ityuchyate. Lakshana namakim. There is shakti, lakshana and vyanjana are three relations between a word and its meaning. Shakti means that relation in which the word directly expresses a particular meaning. That is called the Shakya Artha.
ओके शक्तम पदम शक्यः अर्थः सो द मीनिंग विच इज डायरेक्टली गिवन बाय दैट वर्ड पदेन साक्षात अभिधीयमानः अर्थः शक्यार्थः अथवा वाच्यार्थः लक्ष्यार्थः लक्षणा इज अनदर व्यापार द अर्थ द मीनिंग विच राइजेस आउट ऑफ दैट लक्षण इज कॉल्ड द लक्ष्यार्थ शक्यार्थ संबद्धः कश्चन अपरः अर्थः लक्ष्यार्थः इट इज some extra additional meaning which is related to the shakyartha. It is not completely unrelated, but which is, it is related. For example, the standard example which is given is, kakebhyo dadhi rakshyatam. So, a mother probably tells her son, kakebhya dadhi rakshyatam. Protect the curds. So, there are pots of curds from the crows. Kakebhya. So, what should he do if a cat comes and tries to take the curds? The command is काकेभ्यः दधि रक्ष्यताम् न तु मार्जारेभ्यः तर्हि किं क्रियते मार्जारात् न रक्ष्यते वा इति चेत् रक्ष्यत एव सो द काका देर् द शक्यार्थ इस् द काका बट् द लक्ष्यार्थ इस् आल् रिलेटेड् एनिमल्स् दध्युपघातकत्वम् सो एनिथिङ्ग् विच् मैट् हार्म् द दधि should be averted. That is the lakshyartha. That is what we take as the lakshana. By lakshana, the word kaka will also indicate any other animal or thing that might harm the dadhi. Okay, shakyartha sambadhaha. It is related an additional meaning which is seen. The similarly with gangayam ghoshaha. You have gangayam ghoshaha, a village in the Ganges. So, a village is not directly in the Ganges. It cannot be inside water. So, Gangayam ityasya, Gangatire ghoshaha ityarthaha. So, related to the river, we have the Tira. So, we take it as the Gangatire. It is on the banks of the Ganges. So, the Lakshana is because, it is as good as or as sacred as being within the Ganges. So, that is the intended vivaksha. So, all these is what we call Lakshana. It is a meaning which is related to the Shakyartha. Here in this case, the Shakyartha of a Pratyahara is the Varnas of the Maheshwara Sutra. Okay, so the next one which we have, that is words which are related, that is which are Savarnas of those words are also brought in by Lakshana. So that is why he says, Pratyahareshu Tadvachya Vachya Nirudha Lakshana. So it is not just a direct Lakshana, it is Nirudha, that is compulsory Lakshana in Tadvachya Vachya. Okay. In other cases, it is not compulsory. Lakshyartha will depend on the context. Sometimes it might be only the Shakyartha, sometimes only the Lakshyartha. But in case of Pratyaharas, it is compulsorily the Lakshana, the Lakshyartha which is taken. That is, always a Pratyahara will mean all Savarnas of the letters which it includes. That is, an Ak Pratyahara will always include all types of Akara, Ikara, Ukara, Rikara and Likara. Never will it be the case that the Dirgha is excluded. So, Pratyahareshu Tadvachya Vachye Nirudha Lakshana. Dirgha Jasicha Vadibhyaha Ityadi Nirdeshat. So, how do we know that? So, he gives examples from Panini which prove that. Okay. So, Kevalasya Shakyarthasya Grahane Dirgha Jasicha Vadibhyaha Ityadi Nirdeshaha Na Sangachante. Kimartham Dvashyaha. Dirghajasicha iti sutram asti. So, if you look at the context of the Ashtadhyayi, Akasavarne dirghaha, Prathamayoh purva samarnaha, Tasmachaso nahpumsi, Nadichi, Dirghajasicha iti sutrakramaha. Akaha savarne achipare dirghaha, Akaha ityanavartate, Dirghaha ityanavartate, Akaha prathamadvitiyayohu achipare purva savarna dirghaha syat. Okay, so this is the one which gives a Purna Savarna Dirgha. Tasmat Chasona Pumsi. Krita Purva Savarna Dirghat Parasya Shasaha Nakaras Shasaha Sakarasya Nakara Deshasyat Pullinge. So that is a related karya. Nadichi At Ichi Avarnad Ichi Pare Na Kimna Purva Savarna Dirghaha Na. Okay, this is a Nishedha to Prathamayo Purva Savarnaha. Dirghad Jasicha. Na iti anuvartate, dirghat jasi ichi cha pare purva savarna dirgho nasyat. So this is also an ishedha to purva savarna dirgha. Okay, this is the sutra krama. Now,
किं क्रियते दीर्घाजसि च इत्यनेन अकः प्रथमा द्वितीययोः अचिपरे प्राप्तः पूर्वसवर्णदीर्घः अनेन निषिध्यते. अनिषेध शुड ऑलवेज हैव अ प्राप्ति, प्राप्तिपूर्वकः निषेधः. इफ देयर इज नो प्राप्ति देयर इज नो पॉइंट इन डूइंग अ निषेध. सो प्राप्तिः केन? प्रथमयोः पूर्वसवर्णः. अक् वर्णेभ्यः प्रथमा द्वितीययोः अचिपरे. उदाहरणार्थं गौरी जस् इत्यस्ति, गौरी अस् प्रथमा विभक्तौ, सॉरी प्रथम दीर्घ जसी च, या गौरी अस् इत्यस्ति, जस् प्रत्ययः प्रथमा विभक्तौ अचिपरे, प्रथमा विभक्तेः अचिपरे. अकः गौरी इति ईकारः अस्ति, तस्य पूर्वसवर्णदीर्घः प्राप्नोति प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन. दीर्घाद् जसि च, दीर्घात् जसि परे पूर्वसवर्णदीर्घः न भवति इत्यनेन निषिध्यते. यणि कृते गौर्यः इति रूपम्. नौ प्राप्ति इस् अकः प्रथमा द्वितीययोः अचिपरे. यदि प्रत्याहारेण, अक् इति प्रत्याहारेण दीर्घाणां ग्रहणं न स्यात्. इफ् द प्रत्याहार अक् includes only tadvachya, that is only the letters of the Maheshwara Sutra, and does not extend to tadvachya vachya, that is does not include the dirgha, pluta and all other types, tarhi dirgha jasicha iti nishedha vyarthaha. There is no prapti. Ak pratyahare yadi dirghasya grahanam nasti, tarhi dirghat jasi pare gauri asityatra purva savarna dirghasya praptireva nasti. So anywhere if dirgha is followed by jas or ich, there is no prapti at all. Nishedha kutaha. So it's very obvious that the pratyahara includes rasva, dirgha, pluta and everything. Tatra dirghasya nishedha kriyate. So that is one sutra from Panini which shows that pratyaharas will also include tadvachya vachya. अपरमस्ति लवादिभ्यः इति सूत्रम्. लुइच्छेदने प्रभृतिभ्यः परस्य निष्ठा तस्य नः स्यात्. सो दिस् इस् वन् विच् गिव्स् अ नकारादेश फार् द तकार आफ् निष्ठा, क्त प्रत्यय. सो लुइच्छेदने लू आदिभ्यः लवादिभ्यः इत्यस्ति. सो लू आदिभ्यः इति स्थिते यण् सन्धिः कृतः पाणिनिना, रैट्? सो लू आदिभ्यः लवादिभ्यः हि हेज़् अप्लैड् यण् आदेश टु कन्वर्ट लू आदिभ्यः टु लवादिभ्यः. केन क्रियते? इको यणचि इति सूत्रेण यणादेशः क्रियते. नौ इफ द इक् इन इको यणचि डज नॉट इंक्लूड द दीर्घ, यदि दीर्घाणां ग्रहणं न स्यात् तर्हि लू आदिभ्यः इत्यत्र यणः प्राप्तिरेव नास्ति. Right. So if it is, it just stops at tadvachya, that is only the letters of the Maheshwara Sutra are considered by pratyahara, then dirgha yanadesha hanasyat. But Panini has used yan, okay? So which means dirghanam api grahanam bhavati. Okay, so there are two kinds of proofs that he offers. One is the sutra itself, which can apply only if there is grahana of tadvachya vachya. The second is a prayoga by Panini which shows that he has considered, I mean he has included the dirgha under the pratyahara ik. So both of these mean always pratyahareshu tadvachya vachye nirudha lakshana. It is a compulsory lakshana. So any pratyahara will always include all types, all savarnas of the letters which are covered by that. Yeah. Now what happens because of that? Tena ik shabdena षट्षष्टिः गृह्यन्ते यण् शब्देन सप्त. बिकॉज ऑफ दिस यू कैन नॉट डू यथा संख्या, बिकॉज इक् डज नॉट मीन फोर. इ उ ऋ ल, व्हाट डज इट मीन? इक् इत्यनेन इकारस्य अष्टादश, उकारस्य अष्टादश, ऋकार लकारयोः त्रिंशत्. ओके, टुगेदर देयर आर 30 टाइप्स ऑफ ऋ एंड ल. So 30 plus 18 plus 18, it comes to 66. So the sthani there, what we showed earlier, that there are four sthanis, is not right. So it is not four sthanis, there are 66 sthanis which are being given. Ik shabdena shashtashtihi grihyante, yan shabdena sapta. So can anybody tell which are the seven yan? Yavarul. So yan shabdena sapta iti katham. Yes?
अनुनासिकया हाँ अनुनासिका यवला सो यू विल हैव एन अनुनासिक प्रभेद ओके विच आर ऑल्सो सवर्णस सो नाउ वी हैव सेवन यू टू ऑफ यकार टू ऑफ वकार टू ऑफ लकार रेफा डज नॉट हैव एन अनुनासिक ओके सो बिकॉज ऑफ दैट यू हैव 2 + 2 + 2 6 + 1 7 यण शब्देन सप्त तेन इक् शब्देन षट्षष्टिः गृह्यन्ते यण शब्देन सप्त सो यू हैव 66 स्थानी एंड देयर इज 7 एज आदेशास हाउ विल यू डू यथा संख्या दिस इज क्वेश्चन नाउ देयर इज अ इंटरमिटेंट दिस हियर इट सेज हाउ डू यू से यण शब्देन सप्तानां ग्रहणम् वी हैव अनुदित सवर्णस्य च अप्रत्ययः अविधीयमानः अण उदित सवर्णस्य संज्ञा स्यात् ओनली व्हेन इट इज अविधीयमान ओके व्हेन इट इज नॉट विधीयमान देन इट विल टेक द सवर्णस् दैट इज व्हाई देयर इज अ परिभाषा भाव्यमानेन सवर्णानां ग्रहणं न भाव्यमानं नाम तदेव विधीयमानं इत्यर्थः तेन सवर्णानां ग्रहणं न भवति विधीयमानमेव इति चेत् कथम तरहि भाव्यमानेन यणा सप्तानां ग्रहणं इट शुड हैव बीन यण एज 4 राइट हाउ डू यू टेक 7 भाव्यमानत्वेन सवर्ण अग्राहकत्वेपि गुणानां अभेदकत्वेन अनुनासिकानां अपि अवलानां ग्रहणं ग्रहणात् देयर इज अ परिभाषा अभेदक गुणाः नो गुण Guna here again refers to the Vahya Prayatna like Anunasikya, Udatta, Anudatta, Swarita, etc. The Vahya Prayatnas, Abhedakaha. It is only a difference in the Abhyantara Prayatna which leads to Bheda. Okay. So even in Savarna you have Tulyasya Prayatnam, Taladisthanam Abhyantara Prayatnascha. As long as the sthana and the abhyantara prayatna are the same, they are savarnas of each other. The vahya prayatnas are not considered. Abhedakaha gunaha ityeva niyamaha. So we don't treat, I mean, if there is akara and an anunasika akara, we don't treat them as different. Even though it is a separate type, we don't treat it as different because of the paribhasha which says abhedakaha gunaha. So in such cases, you don't treat them as different. I mean, even without savarna grahana, even without anudit savarna se chapratyaya, yakara will include yu niranunasika and sanunasika because of the abhedakatva of gunas. Bhavyamanena savarna agrahakatvepi gunanam abhedakatvena anunasikanam api yavalanam grahanat. Tena kim bhavati sthanyadeshayohu yathasankhyatvam nasti. Ato nasti yathasankhyam. न च लक्ष्यार्थबोधात् पूर्वभाविनं शक्यार्थबोधम् आदाय यथासंख्यमस्तु इति वाच्यम् सो देयर इज अ थिंग सो दिस ऑलवेज हैपेंस इन स्टेप्स मीन्स द प्रत्याहार डायरेक्टली कैन नॉट इंक्लूड द षट्षष्टि द 66 लेटर्स देयर इज अ स्टेप इनिशियली इट विल mean only the Shakyartha, which is E O rule. And then in the second step, we get the Lakshyartha, which includes all the letters. So, Lakshyartha Bodhat Purvabhavinam Shakyartha Bodham Adaya. So, taking just the Shakyartha before we go to the Lakshyartha. Lakshyartha Bodhat Purvabhavinam Shakyartha Bodham Adaya Yathasankhyamastu Iti Navachyam. So, that argument will not hold. Why? एवमपि तृतीय चतुर्थाभ्याम ऋकार लकाराभ्याम प्रत्येकं त्रिंशदुपस्थितौ लवर्णानां रेफादेशस्य ऋवर्णानां लादेशस्य च प्रसंगात् सोमिया जी सो यस यस नच लक्षार्थ बोधार्थ पूर्वभाविनं शक्यार्थ बोधमादाय यथासंख्यं अस्तु इति वाच्यम् अस्तु इति वाच्यम्
when you said that, I heard it as na vacham. I put the na. The na is in the beginning. Nacha vachyam. So always, I mean, that is the Shastra Shaili. They put the na before. And there will be a long sentence and then they'll say vachyam. So if you take vachyam, it means, I mean, it should be said. It is always with the na. So na vachyam. Thanks for the clarification. Yeah. So that's a Shastra Shaili. In whichever Shastra you go, whether it is Vedanta or Tarka, always an argument which is not acceptable to the Karta, I mean the Grantha Karta, whichever is the text you are studying. So an argument which is not acceptable will start with Nacha. And there is always a Vachyam at the end. And we always relate it as Na Vachyam. Evam api Tritiya Chaturthabhyam Rikara Lukarabhyam Pratyekam Trimshadupasthitau Lavarnanam Rephadeshasya Ravarnanam Ladeshasya Cha Prasangat. So what he says is, okay, you do that. Initially there is Eorulu and then there is Yavarula, you decide this, you say this is Ikara gets Y, U gets, sorry, U gets V, R gets Repha and L gets Lakara. So, okay. And then we come on to the Shakyatha. Whatever is the Savarna of Ikara will get Yakara. Whichever are the Savarnas of Ukara will get Vakara. Whichever are the Savarnas of Rukara will get Repha. Now, because of the Savarna between R and L, by Rakara we mean 30. So all 30 will have to get Repha as the Adesha. And again when you come to Lakara, which also takes all 30 as its Savarnas, all 30 will have to get Lakara. So what would happen by both? It would be an optional. If it is a R or L, it will optionally get Repha or Lakara. That is Rakara can also get Lakara as the Adesha. Lakara can get Repha as the Adesha. Rakara Lakara Abhyam Pratyekam Trimshad Upasthitau Luvarnanam Rephadeshasya Ruvarnanam Ladeshasya Cha Prasangat. So there will be a Sankara. You cannot say R will get, only R will get Repha or only L will get Lakara because you are splitting the Savarnas at a later stage. So initially if you decide, there will be a Sankara. So, evam api tritiya chaturthabhyam rukara lukarabhyam pratyekam trimshad upasthitau lavarnanam rephadeshasya ravarnanam ladeshasya cha prasangat. Tasmadiha sthanentaratamaha iti sutrenaiva ishtasiddhihi iti abhipretya aha sthanata antaryaditi. That is why he makes that statement. Just he does not leave sudhyupasyaha. Okay, sthanata antaryadikarasya ekaraha itya uktam sthane antaratamaha itya naiva ishtasiddhihi. Tasmadiha sthanentaratamaha sutrenaiva ishtasiddhihi iti abhipretya aha sthanataha antaryat iti. Any questions? Any koyanachi? Agrimam. Yes, there is a question. The problem seems to be more with Ra Pratyahara than anything else. If you, because you want this Ra Pratyahara artificially, this problem has arisen. No, but here it does not matter with the Ra Pratyahara at all. I mean, he is not taking the Ra Pratyahara. Because of the Ra Pratyahara only, really your Mutas Avarnyam Vachyam. Oh no. If you don't No. Rapratyahara has nothing to do with Ruluvarnayo Savarnyam. Okay, I mean Ruluvarnayo Savarnam is used in, it is required because you have a places like where you have Rukara and Lakara following each that's other. That's true. That's a care. But if you really don't require in those occasions, then no. This four the will exactly correspond with this four.
नो नो आई मीन ऋलुवर्णयो सावर्ण्यो इज एन एक्सेप्टेड सिद्धांत र प्रत्याहार इज अ वाइडली डिबेटेड वन एंड या दीक्षित माइट एक्सेप्ट दट बट इवन इफ यू डोंट एक्सेप्ट र प्रत्याहार दिस थिंग विल स्टिल बी देर बिकॉज ऋलुवर्णयो मिथ सावर्ण्यम वाच्यम इज एक्सेप्टेड इट इज अ necessary vartika in many cases, okay, not just this. So it is applicable in many cases where rikara and likara have are savarnas of each other, okay. So hotru likaraha, we need hotru karaha as the adesh. I mean we do it because likara is a savarna, we take it as we do aka savarna dirghaha and we take dirgha rikara as the adesha. So it is not just rapratyahara. Rapratyahara is yes, I agree that it is a problematic one. But this, in this particular case, whether you take rapratyahara or not, the problem will still remain. That rikara will take likara as the savarna and likara will take rikara as the savarna. Okay. So with or without rapratyahara, this one will, this argument will still hold. Okay. Okay, abhedakaha gunaha. There are actually two paribhashas which say bhedakaha gunaha or abhedakaha gunaha. So the guna which is anunasika, ananasika, etc. So should be treated, it should, are they bhedaka? That is a sanunasika akara really different from niranunasika akara or not? Okay, there are actually two paribhashas there. One says bhedakaha gunaha and the other says abhedakaha gunaha. So there are very few cases where we treat a anunasika akara as different from niranunasika. Okay, only in those cases we say it as bhedakaha gunaha. But in most of the cases, it is abhedakaha gunaha. So the guna is, I mean, an akara, a rasva akara, as long as it's rasva, whether it is anunasika or anunasika, we still take it by akara. Okay, so even when you do taparakarana, that is the thing. Tatkala anam grahanam. Always you take it as the hraswa. It is actually the hraswa, dirgha, pluta, which are different. The other gunas, okay, even if we do them, we do an udata, anudata, swarita, anunasika, niranunasika, and show 18 bhedas. But among them, it is not completely different. Okay, they form sets of six. Okay, hraswa 6, dirgha 6 and pluta 6. They are always separate. Hraswa is always different from dirgha, which is different from pluta. But within a set, they usually go as one. Okay, always, I mean, there are very few cases where we take a anunasika akara and not a niranunasika or vice versa. Okay, so that is why, I mean, the abhedakaha gunaha comes because of that. The guna part of it, that is the anunasika ananunasika or the udatta anudatta swarita are abhedakaha. In most cases in vyakarana, they do not create a bheda. That is, the karya will happen whichever is the prabheda out of those. But rasva dirgha pluta, there is a very clear distinction. So it's in the paribhasha. There are two paribhashas. There are a few cases where bhedakaha gunaha is accepted, but it's very rare. Where we differentiate between these gunas. Okay. Any other questions? So next rule which takes up is anachicha. अचः परस्य रह द्वेवास्तः न तु अचि इति सूत्रार्थः सुधी उपास्यः सुध्युपास्यः इति अणादेशे कृते धकारस्य द्वित्वं कर्तुम् इष्यते अचः परस्य रह सो उकार इज एन अच सो ए यर लेटर धकार फॉलोइंग इट द्वेवास्तः न तु अचि अग्रे अच्वर्णः नास्ति चेत् द्वित्वं भवति सो देयर इज सुध्युपास्यः धकारस्य द्वित्वं साधयितुम् इदं सूत्रम् उपन्यस्तं वीक्षितैः तत्र सूत्रार्थे यरः द्वे वा स्तः इत्यस्ति सो ऑप्शनली देयर इज द्वित्व फॉर द यर नाउ द क्वेश्चन इज अनचिच विकल्प और नॉट इज इट एन ऑप्शनल सूत्र और कंपलसरी सूत्र इज अ क्वेश्चन ओके सो obviously dikshitar says it is optional dve vastah itteva katham dve va iti yaronunasika iti sutrat vagrahanam anuvartate iti najjalau iti sutre kayataha it is not dikshitar says kayata himself has said that yaronunasike anunasiko va iti sutram asti tataha va iti anuvartate
अचोरहाभ्याम द्वे अनचि च इति सूत्रक्रमः वाग्रहणम् अनुवर्तते अतः विकल्पेन द्वित्वं भवति इति एवं च सर्वत्र शाकल्यस्य इति सूत्रं तत् प्रपञ्चभूतं पूर्वोत्तर सूत्रद्वयं च नारंभणीयं इति भावः. So why the question arises whether it's optional or not? There are three sutras later in the Dvitva Prakarana. Okay, Tribhrabhratishu Shakatayanasya, Sarvatra Shakalyasya, and Dirghad Acharyanam. Okay, you see that 8450, 51, 52, the same Dvitva Prakarana it comes. So what does it mean? Tribhrabhratishu Shakatayanasya. So na iti anavartate Dvitva Nishedhaha. त्रियादिषु वर्णेषु संयुक्तेषु द्वित्वं न स्यात् शाकटायनस्य मते. इफ् देर् इस् अ संयोग आफ् त्री लेटर्स् आर् मोर् देर् इस् नो द्वित्व अकार्डिङ्ग् टु शाकटायन. एक्साम्पल् विच् कौमुनि गिव्स् इस् इन्द्रः. इ न द ऋ नकार दकार रेफाणां संयोगः अस्ति. अत्र अनचिच इति द्वित्वं प्राप्नोति फार् नकार. ओके, और् और दकार बिकॉज इट इज अनचिच अचः परस्य यरः द्वेवास्तः नतोचि. सो ही सेज त्रयादिषु वर्णेषु संयुक्तेषु इफ देयर इज अ संयोग ऑफ थ्री लेटर्स और मोर देयर इज नो द्वित्व. अगेन देयर इज सर्वत्र शाकल्यस्य. शाकल्य इज अनदर वैयाकरण. हियर इज वेयर पाणिनी रेफर्स टू वैयाकरणस बिफोर हिम. सो अकॉर्डिंग टू शाकटायन ही सेज देयर इज नो द्वित्व इफ देयर इज अ संयोग ऑफ थ्री और मोर लेटर्स. Shakalya says there is no dvitva anywhere. He does not accept dvitva at all. Sarvatra shakalyasya. Shakalyasya mate sarvatra dvitvam nasya. Dvitvam eva na bhavati iti shakalyasya matam. Dirghat acharyana. He does not specify a particular acharya. So, according to some acharyas, some grammarians, dirghat parasya dvitvam nasya. There is no dvitva of a letter which follows a dirgha. That is, if it follows a hraswa, there is dvitva. If it follows a dirgha, there is no dvitva. So these are the three dvitva nishedha sutras which Panini uses, where he says, he takes the names of earlier acharyas, Shakatayana, Shakalya, or acharyas in general. So what does it mean? If he says, Shakatayanasya mate triyadishu varnesha sanyukteshu dvitvam nasyat, ityukte, Panini mate bhavati ityarthaha, which means it gives to a vikalpa. See, wherever Panini quotes a name of a particular acharya and says something, that is, according to him, this is this, which means according to Panini himself, it is not the case, but both forms are in vogue, so there is a vikalpa. That is how we do everywhere. Iko savarne shakalyasya hrasvascha ityasti. We saw it in the Prakriti Bhava. There is ik, padanta ikaha, asavarne achiprave, prakritya syuhu, rasvascha, va. So, shakalyasya mate, rasvaha, prakriti bhavascha, bhavati, pani mate na, chukte. So, it means a vikalpa. Always, when he says something and attributes it to a particular acharya, it means that it is for introducing a vikalpa. That is, he himself does not agree with it, but he does not reject it completely. That is why he takes it. I mean, according to him and according to me, so there are always two which are accepted by Panini himself. Otherwise, he would not have told that at all. Okay, so he gives it and he traces the origin of that rule to a particular acharya, which always means a vikalpa. Which means here, these nishedhas, shakatayanasya mate dvittvam na bhavati, shakalyasya mate dvittvam na bhavati, acharyanam mate dvittvam na bhavati, panini mate bhavati ityukte, vikalpaha sarvatra siddhyati, dvitva nishedhaha vikalpena. Now, if the original dvitva were compulsory, it makes sense saying it is vikalpa in some cases. Right? If the original dvitva, that is by anachicha, if anachicha is compulsory, then there is an optional nishedha according to Shakatayana or Shakalya or Acharyas, which is leading to vikalpa. It makes sense. When the dvitva itself, if it is originally vikalpa, then why say this? What is the point of these rules? Okay, because, I mean, whether you do this, even if you remove these sutras, it is still vikalpa. Whether if you have this, then also it is a optional nishedha. It is not a compulsory nishedha. Then there is no point in these three rules. That is why he says, evam cha
सर्वत्र शाकल्यस्य इति सूत्रम् तत् प्रपंचभूतम् पूर्वोत्तर सूत्रद्वयम् च नारंभणीयम्। ओके, व्हेन यू हैव सर्वत्र शाकल्यस्य इट इमीडिएटली इंट्रोड्यूसेस अ विकल्प एवरीवेर। ओके, सो अगेन इफ यू हैव सर्वत्र शाकल्यस्य नो पॉइंट इन हैविंग द पूर्वोत्तर सूत्र स्पेसिफाइंग त्रिप्रभृतिषु शाकटायनस्य और दीर्घादाचार्याणाम्, बिकॉज अकॉर्डिंग टू शाकल्य देयर इज नो द्वित्व एनीवेर, सो there is dvitva in by anachicha, which means there is an option everywhere. Dvitva is always optional, which means again tat prapancha bhutam, that is why he says tat prapancha bhutam, that is the domains of the previous and the next are also included under sarvatra shakalyasya evam cha sarvatra shakalyasya iti sutram tat prapancha bhutam purvottara sutra dvayam purva sutram tripratishu shakatayanasya iti para sutram dirghad acharyanam iti इति पूर्वोत्तर सूत्रद्वयम् च नारंभणीयम्। He says those sutras are not necessary. Anachicha itself is vikalpa and we do not require the three sutras. So those three sutras can be left out is what he is saying. एवं च सर्वत्र शाकल्यस्य इति सूत्रम् तत्प्रपंचभूतम् पूर्वोत्तर सूत्रद्वयम् च नारंभणीयम् इति भावः। So these are the sutras. So there is vikalpa already happening if we take it. Yadi anachicha iti hitam vittam vikalpenaiva tarhi imani nishedha sutrani narambhaniyani. They make sense only if anachicha is compulsory and this are they are bringing in a vikalpa, but that is not the case. Okay. So there is a question. Yes, sir, Gopanji, I think you have muted yourself. I don't know whether I am, my understanding is correct. Huh? See, only when internal or external sandhi is involved, all these sutras should apply. Which sutra? But this, any whatever we are now discussing in the ach sandhi or al sandhi prakaranam. But these dvitva sutras appear to be applying even within the shabda. Yes. Shabdas are already there. Then how can there be the dvitvam and things like that? I mean, there's no provocation for now to think whether there will be dvitvam or dvitva is not a sandhi. Dvitva is not a sandhi. Okay. That's the first thing. See, that is why it is there at the end. If you look at it, it is there at the end of the Ashtamadhyaya 8.4, which means the words are almost complete and dvitva will apply only after that. So there is nothing which says, I mean, dvitva should not apply at this stage. It is not, I mean, it can be within a word, but there is a word if it only applies to the letters. Okay, as long as the letters are in that sequence, the dvitva applies. So why, I mean, why do you think it should not apply? I did not get the argument. No, not because it's all coming in the sandhi prakaranam. I thought when there is a sandhi karya, see, that is the problem with kaumudi, as in the order of the kaumudi. I mean, if he says it is samya prakarana, it does not mean all the sutras are samya sutras. If he says achsandhi, it does not mean all the sutras in there are related to achsandhi. Right? I mean, this is not an achsandhi at all. There is no vikara. Achsandhi technically is that where there is achaha vikaraha and ach changes. Okay, here it is, the dvitva is always for a vyanjana. So anyway, it is not a sandhi, as in it is not an ach sandhi. All the sutra says sthanivada adesha anal without does not have anything to do with ach sandhi at all. It is still there. So the point of Dikshitar in including a sutra in a particular prakarana is all context. Okay, he brings in a sutra depending on the context whether or not it is directly, I mean, the prakarana name is because the majority of the sutras there are asandhi sutras, does not mean all of them are. And the thing is samhitayam ityadhikare yatra santi tatraiva samhita apekshate. So if there is the sutra comes under the adhikara samhitayam, then we expect samhita. Samhitayam is an adhikara which occurs thrice in the ashtadhyayi. So anywhere it is there, which means it is a sandhi, as in we do a sandhi when there is samhita or not. But this one has got nothing to do with it. Okay. So, it is not a sandhi, I mean,
it depends on what you define a sandhi as, but definitely this is not ach sandhi. यत्तु दीर्घादाचार्याणाम् इति सूत्रे आचार्यग्रहणं पूजार्थम् इति अभिप्रेत्य वाक् इति भाष्योदाहृते विकल्पे उपपत्तिचिन्तार्थं क्लिश्यन्ते तन्मुधैव पूजार्थतायाः प्रामाणिकैः अनुक्तेः. सो देयर इज अनदर ऑप्शन. देयर आर सम केसेस वेयर पाणिनी टेक्स अप अ नेम ऑफ एन आचार्य पूजार्थम इति उच्यते जस्ट टू शो हिज रेस्पेक्ट. मे बी द आइडिया ओरिजिनेटेड इन दट विथ दट आचार्य एंड देयरफॉर ही टेक्स द नेम, बट पाणिनी हिमसेल्फ ऑल्सो कंप्लीटली अग्रीज विथ इट, विच मीन्स दट देर इज ओनली वन फॉर्म, देर इज नो विकल्प विच इज resultant. Okay, even in Panini's Mata it is the same form, and in that particular Acharya, so Panini taking up that name is Pujartham, for respect, to show his respect to the origin of that idea in a particular Acharya. So there are two ways in which he uses the names of the Acharyas. So where does it lead to an option Vikalpa, and where is it Pujartha, depends on the commentary. Vyakhyanato Vishesha Pratipattihi. Now in Dirghadacharyanam, there are some people who treat it as Pujartha. That is only, it does not lead to a Vikalpa. That is, it is a compulsory Nisheda. Dirghat Vittvam Nabhavati Itteva Arthaham. So, Acharya Grahanam Pujartham. It is only to show a respect that he has included the Acharya. Even in Paninimata, there is a compulsory Nisheda. Dirghat Parasya Dvittvam Nabhavati Itteva Arthaham. Iti Keshanchana Matam. But what happens in that? Vak iti bhashyodahate vikalpe. But the bhashyakara himself has given an example saying vak ityasti, vak and vak. So there is, bhashyakara himself gives an example where there is double kakara and single kakara. He says it's an vikalpa. Okay. Va iti achah parasya araha dvevastaha natu achi. This is the problem of natu achi. So if it is followed by an ach, there is no dvitva. But if it is followed by a hal, or if there is nothing following, there is dvitva vikalpa. So to show that, he gives the example of vak and vag. Okay, so you have kakara doubled and there is an optional kakara as a single. Now if we treat dirghadacharyanam as a compulsory nishedha, acharya grahanam pujartham ityukte nityam nishedha dirghat parasya, dirghan akarat parasya kakarasya nityam dvitva nishedha syat katham kakarasya dvitvam. If you say Acharya Grahanam Pujartham, then how will you substantiate that vikalpa of the Bhashyam? Yadi Acharya Grahanam Pujartham, tarhi dirghat parasya nityam dvitvam syat. Tatha sati vak vak iti dvitva vikalpa na siddhyati kintu bhashye udahratam. Yattu dirghat acharyanam iti sutre Acharya Grahanam Pujartham iti abhipretya वाक इति भाष्योदाहृते विकल्पे उपपत्ति चिंतार्थम क्लिश्यन्ते. देयर इज अ राउंड अबाउट वे टू सपोर्ट इट, बट इट्स अ वेरी क्लिष्ट. ओके, उपपत्ति चिंतार्थम क्लिश्यन्ते तन् मुधैव, मुधा इज व्यर्थम, ही सेज दैट इज ऑल यूजलेस. वै पूजार्थतायाः प्रामाणिकैः अनुक्तेः, प्रामाणिक प्रमाण, दोज हु बिलीव इन द प्रमाण, सो देयर इज नो प्रमाण फॉर सेइंग इट इज पूजार्थ. Okay, it is for vikalpa and it is not necessary because anasicha itself is vikalpa. Pujarthatayaha pramanikaihi anuktehe. None of the pramanikas, that is vyakhyakaras, who he takes as pramana. Actually, this is told by Prakriya Kaumudi. This argument is all directed at Prakriya Kaumudi, who says that dhatram shaha ityatra dvitvam navavati. Okay, that is the final view. Dhatram shaha, suthyupasyaha ityastra astu, dhatram shaha, dhatru amshaha, रेफादेशे कृते धात्रंशः तकारस्य द्वित्वं भवति वा न वा इति प्रश्नः. निश्चितानां मते भवति, धात्रंशः इति द्वित्वसहितं रूपं दत्तं, किन्तु प्रक्रियाकौमुदीकारः वदति धात्रंशः इत्यत्र तकारस्य द्वित्वं न भवति दीर्घादाचार्याणाम् इति निषेधात्, बिकॉज देयर इज अ निषेध, दीर्घात् आकारात् परस्य तकारस्य द्वित्वं न भवति इति तस्य मतम्. अतः दीर्घादाचार्याणाम् इति सूत्रे आचार्य ग्रहणं पूजार्थं द्वित्व निषेधः नित्यः इति तन्मतः. ओके, सो दैट इज व्हाट ही थिंक्स. सो ही इज काउंटरिंग, दीक्षित भट्टोजी दीक्षित इज काउंटरिंग दैट ऑप्शन.
सो यत्तु दीर्घाचार्याणाम् इति सूत्रे आचार्य ग्रहणं पूजार्थम् इति अभिप्रेत्य वाक् इति भाष्योदाहृते विकल्पे उपपत्ति चिन्तार्थं क्लिश्यन्ते तन्मुधैव पूजार्थतायाः प्रामाणिकैः अनुक्तेः. And he also says there is also another problem. If the first problem is vak ityatra vikalpahana siddhyati or siddhau klishtata bhavati. So the second one he says is triprabhritishu iti sutre shakatayana grahanasya api tatha pattehe. If you say acharya grahanam pujartham, you can apply the same thing to the other two sutras. Right? Triprabhritishu shakatayanasya ityatra shakatayana grahanam api pujartham. इत्युक्ते किं भवति त्र्यादिषु वर्णेषु संयुक्तेषु द्वित्वं न भवति कम्पल्सरी निषेध टु द्वित्व इन केस ऑफ संयोग ऑफ थ्री और मोर लेटर्स न च इष्टापत्तिः अस्तु मास्तु द्वित्वं सो लेट इट बी ए कम्पल्सरी निषेध इष्टापत्तिः दट इज इष्टापत्ति वेर द ऑब्जेक्शन इट सेल्फ इज ओके इज एक्सेप्टेड इज न च इष्टापत्तिः इट इज नॉट डिजायर्ड दट इज कम्पल्सरी निषेध वेन थ्री और मोर लेटर्स कंबाइन इज नॉट डिजायर्ड वै संस्कर्ता इति त्रिसकार पर कैयट हरदत्तादि ग्रंथ विरोधात् स्वग्रंथ विरोधात् च सो ही शोज हाउ देयर इज द्वित्व इवन वेयर देयर इज अ संयोग ऑफ थ्री और मोर लेटर्स इन केस ऑफ संस्कर्ता डज एनीबडी रिमेंबर द प्रक्रिया ऑफ संस्कर्ता और कैन एट लीस्ट अटेम्प्ट एट इट Soumyaji, I remember vividly, but I cannot accept it. This one we came up with for Sanskritam Shastam about 108 yes. different versions. Yeah. So, yes, I mean, don't worry if you do not remember because I myself did not. I looked up the things for a couple of sutras. I didn't remember it completely. So, it's no issue if you don't remember. Don't worry. But, yeah. I mean, just an attempt to see if... Yes? Yes. Somewhere Sir Karta it will become because of some sutra, I'm not remembering. Okay. Then it is Saru, in the place of Ma, Ru will come, Ruttu, Aruttu Prakaranam. Yes. Right. So, somewhere Ru, Sir Karta it will come. It's not somewhere, it is Sar Makara is replaced by... Rutva. It is Adi Isha, then you get Sarkarta. Sarkarta. Then the Rakara Karavasanyo Visarjaniya. Yes. Then you get. So before that, there is Anuswarasya and Anunasikasya. Atra Anunasika and Anunasika Atparu Anuswara. So there will be an Anuswara. Anunasika will be. Adesha and Anunasika will be Agama. Anuswara is an Agama. Yes. Anuswara will be an Agama and Anuswara Anunasika will be Adesha. And then Sarasakarta, then Karavasanyo Visarjaniha will be Saha Karta. Then you can go for there is Vashari will come. So, because of that, we will go for Sampunkanam, so Vaktavya, which is Nitya. Yes. So, it will be Sanskarta or Samskarta. Okay. So, there is. That is only I am remembering. And there will be Dutva, after that it will happen. Exactly. So, that's a great attempt, actually. Yeah. Only that much I remember. No, that's more maybe than that. For the Sakara and later for the Kakara also. And for the Takara. So all of them. Takara also. And then there will be for the Visarga also at the end. The Anunasika for the Akara and. Anunasika. Yes, I don't know. 108 things will come. Yeah. So, but good, honestly. Okay, so this is the actual Prakriya. We have Samukarta. संपरिभ्याम करोतौ भूषणे इत्यनेन सुट् आगमः क्रियते कृ धातोः सुट् आगमः सम स कर्ता समसुटि इत्यनेन सुटि परे मकारस्य स्थाने रुत्वं सो सर स्कर्ता
अत्र अनुनासिकः पूर्वस्य रोः पूर्वस्य अनुनासिकः सो द अकार इज रिप्लेस्ड बाय अनुनासिक अकार और अनुनासिकात् परः अनुस्वारः देयर इज एन आगम ऑफ द अनुस्वार सो देयर आर टू फॉर्म्स सो आफ्टर दैट खरवसानयोर् विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गः उभयत्र ततः संपुंकानां सो वक्तव्यः इत्यनेन उभयोः सकारः सो व्हाट वी हैव नाउ इज देयर इज स एंड देयर आर टू सकारस ककार ओके नाउ What happens is anachicha ityanena sakarasya dvitvam kriyate. Okay. So this the first sakara, so yara archah parasya yaraha, dvevastaha natu achi. Okay, the following letter is not an ach, therefore this sakara is doubled. S s skarta iti bhavati trisakarakam rupam siddhyati. It is an optional dvitva by anachicha and a form with three sakaras is accepted. Kayata Haradatta and Swagrantha, he says, the Prakriya Kaumudikara himself accepts this. That is, there is a Trisakaraka form in Samskarta because of Dvitva by Anachicha. Now, at this stage, if you look at this, after we do Sampunkanam So Vaktavyaha, there is S-S-S-Karta. There is Sakara followed by Sakara followed by Kakara, which is a Sanyoga of three letters. Okay. So now, if you say, त्रयादिषु वर्णेषु संयुक्तेषु द्वित्वं न भवति इफ यू से शाकटायन ग्रहणं पूजार्थं इत्युक्त्वा यदि द्वित्व निषेधः नित्यः त्रयादिषु वर्णेषु संयुक्तेषु द्वित्व निषेधः नित्यः देन वी कैन नॉट अप्लाई अनचिच हियर बट एप्लीकेशन ऑफ अनचिच इज एक्सेप्टेड बाय कैयट हरदत्त एंड रामभद्र दीक्षित हिमसेल्फ एवरीबॉडी एक्सेप्ट्स इट विच मीन्स दैट त्रिप्रभृति शाकटायनस्य इज नॉट अ कंपलसरी निषेध शाकटायन ग्रहणं पूजार्थं न इति सिद्ध्यति ओके सो देयर इज अ क्वेश्चन ही वंडर्स इफ द प्रोनंसिएशन ऑफ 108 थिंग्स वाज प्रिवेलेंट नो कैयटा सेज द द्वित्व मोर देन वन व्हाट यू डू डज नॉट क्रिएट अ डिफरेंस दिस इज ऑल अ थियोरेटिकल एक्सरसाइज Okay, so the 108 forms of this are the forms of Gavaksha or whatever, Goaksha, whatever you have. All those are theoretical exercises of grammar. Okay, so we have to pardon the Shastakaras for their enthusiasm in applying the sutras. But in Prayoga, no, you do not see. I mean, you cannot even pronounce this. I mean, some of the stages here, if you look at the stages with a visarka and how do you pronounce it? It's not possible. So it is a theoretical exercise, the forms which are there. And we have to take it in that spirit. Okay. It's not saying why. Okay. So there is a reason and how the sutras apply and what are the things that can form. So in practice, you do not find them. That is clear. So Edi Shakatayana Grahanam Puja Artham. If you say Shakatayana Grahana is just puja artha, which means it is not a vikalpa. Tarhi tryadishu varneshu sanyukteshu dvitva nishedha nityaha syad tatha sati samsu skarta iti sthite dvitvam na siddhyati. So he cannot have dvitva, which goes against, he says, kayeta haradatta adi virodhat swagrantha virodhatcha, which is against what he himself has told sometime later. So atra dvitvam kayetena angi kriyate haradattena स्वयं रामचंद्र दीक्षितेन आई थिंक इट इज रामभद्र दीक्षित एनीवे समथिंग सो द प्रक्रिया कौमुदीकारा हिमसेल्फ आल्सो एक्सेप्ट्स दिस अतएव प्रातिशाख्य भाष्येपि आत्वा रथम इति मंत्रे तकारस्य द्वित्व विकल्पः उदाहृतः द भाष्य ऑफ द प्रातिशाख्य विच प्रातिशाख्य आई डू नॉट नो आत्वा रथम इति मंत्रमस्ति तत्र तकारस्य द्वित्वः विकल्पे द्वित्वं विकल्पेन भवति इति उदाहृतमस्ति आत्वा सो अतः परस्य रह द्वे वास्तः इत्यनेन द्वित्वं विकल्पेन इति भवति नौ इफ यू से दीर्घादाचार्याणाम् इत्यत्र आचार्य ग्रहणं पूजार्थम् इति उच्यते चेत् अत्र दीर्घात् परस्य तकारस्य द्वित्वं नित्यं निषिध्येत सो देयर कैनॉट बी अ द्वित्व फॉर्म फॉर द तकार बिकॉज इट इज दीर्घ दीर्घादाकारात् परः तकारः सो पातिशाख्य गिव्स एन ऑप्शनल द्वित्व फॉर दिस तकार Which means that Dirghadacharyanam is not a compulsory dvitva nishedha. Acharya grahanam pujartham iti vaktum na shakyate. Atayeva pratishakhya bhashyepi atvaratham iti mantre takarasya dvitva vikalpaha udahrataha.
माधवेन च आस्ते इत्यत्र सकारस्य द्वित्वविकल्पः उक्तः. माधव इज द धातुवृत्ति, माधवीय धातुवृत्ति. आस्ते इत्यस्ति आस्ते, सो तत्र सकारस्य द्वित्वविकल्पः उक्तः. द्वित्वं विकल्पेन भवति इति उक्तं. यदि दीर्घादाचार्याणाम् इति नित्यं निषेधः, तर्हि अत्र द्वित्वं न स्यात्. सो ऑल दिस इज टू से दीर्घादाचार्याणाम् इज नॉट कंपलसरी निषेध, इट इज एन ऑप्शनल निषेध एंड इट इज नॉट रिक्वायर्ड because the dvitva by anachicha itself is vikalpa. evam cha dhatramshah ityatra takarasya dvitvam asat iti uktireva asati iti dik. so the ukti, that is the saying by the author of prakriya kaumudi, that takarasya dvitvam asat, dhatramshah ityatra takarasya dvitvam na bhavati iti yaduktam, sa uktireva asati, so that itself is totally wrong iti dik. सो हि धातृ अंशः इति स्थिते इको एणचि इत्यनेन रेफादेशे स्थिते अनचि च इति द्वित्वे धात्रंशः. सो द तकार गेट्स डबल्ड. सो धात्रंशः इत्यत्र द्वित्वं भवत्येव इति दीक्षितानां मतम्. सो देयर आर टू थिंग्स ही इज शोइंग देयर. वन थिंग इज दैट अनचि च इज विकल्प बिकॉज ऑफ द अनुवृत्ति ऑफ वा, एंड द सेकेंड थिंग द थ्री सूत्रास त्रिप्रभृतिषु शाकटायनस्य सर्वत्र शाकल्यस्य एंड दीर्घादाचार्याणाम् आर नॉट रिक्वायर्ड. So they are not compulsory nishedhas, okay? Because of examples, Bhashya itself gives an optional form, and there are other examples he showed. So they are not compulsory nishedhas, and because they are not compulsory, they are not required. Because anyway, the dvitva itself is optional. Any questions? Okay, we'll stop here and we'll continue in the next class. And I'm sorry, women, for those who have sent your test papers, I've not yet been able to look at them. Hopefully by next week I'll send in the corrected ones. Dhyayan dhyayam param brahma smaram smarangur or girah siddhanta kaumudi vyakhyam kurmah praudhamanoramam.